Nwng nini amano da khatang? Nini amano, nini ama thangmani koi din wngkha? 5 din. 5 din wng tongo. Nini amano tamo kok kwcharna muchung do sadi? Muchungjak tongthung phaidi ang khana tongkha ama. Oh. Nwng bo class o porikha? Seven o. Seven o. Nini mung tamo? Kisan. Kisan Debbarma. 5 din wngkha nini ama ongkhormani. Sani nini amano tamo kok kwcharna muchung? Bojo, tei nogo phaidi. Nini babu ni sori hamya na? Nogo bwsarok bumano rutugwi kaplaijak. Bwsai bihik kwrwi bahai khlaiwi bwsa khoroknwino pusinai uanajak. Bibisong, bahanojwksong, takhuk bukhuksong uanajak, kaha koko wnglaijak, swlwgwi kaplaijak. Nukhungni hamjwk haino hai, nok nukhung kaham, bwsai bwsa kaham, takhuk bukhuk kahamno yakarwi, kubuni chwlani yak romwi nokni ongkhorwi thangjaokha. Patimung 17 Golagatini bising khopjak Kala Thakur kamini Santosh Debbarmani bihik. O October talni thanai chuku salmari horni dam 12 tamani jorao nokni ongkhorwi thangmani tapsuk jora nogo kiphilwi sokpaiya khun. Bihik Archana Debbarma tei khoroksa chwla bai kubuni chwla bai yak romwi thangkha saka bwsai. Aswk simiya bibino phone khlaiwi Archana Debbarma saka bo kubuni chwla baino kharwi phaikha tei nogo kiphilwi phailiya. Yang bwsarok bumano rutuk laijak, bwsai bihikno rutukjak, phaidi hwnwi koijak. Kebo Archana Debbarmano nugwi tongkha hwnkhe rwjak kokduk number twi kwrwngdi hwnwi koikha nok nukhungni bororok, bwsai, bwsajla tei takhuk bukhuksong nai naidi chini mangpili o. Khabangni takhuk tei bukhuksong, chwng tini haino hai phaisok paijak Mohanpur kami. Sodor Golaghati khorjak Mohanpur kami, Kala Thakur kami o tini phaisok paijak, khoroksa Tiprasani, norok nukha na background o saima khana bini, bini mung tamo hamo? Santosh Debbarma. Santosh Debbarmani hik je nokni ongkhorwi thangmani, tabuk se bai nogo sokpaiya kho. Omo tei chwng tini phaisok paijak, je nokni ongkhornai ni bumung khe? Archana. Archana Debbarma nokni ongkhorwi thangmani sal bwswk kakha? Tini bai 5 din. Tini bai 5 din kai tongkha, tabuk se porjonto nogo kiphilwi phaiya. Bo jaga ni thangwi sogwikha, na tamo wngwi tongkha, tabuk se porjonto srai srai khe saimaya. Bagwi no phaikha chwng tini, Kala Thakur tamo para hwnmani? Kala Thakur para. Kala Thakur para na? Acha, kok hai je chwng tini bini khukino srai srai khe chwng saima rwnai. Hingkhe puila no lamsogo srai srai khe habo nogo. Ani bihik ang bai horo kaham kwrwng kheno thulaimani. Mai twi charwi bono tugui yakui charwi se bo bai kaham kwrwng khe thuma se, abo se hor diboro ang basa thangsa sisari ma se bo gana kwrwi bwsa thujak. Er pore hwnkhe ang bono ang to jara twi hwnwi bwla. Bo jam twi hwnwi khe tophano hwnkhe bo hwno ai bo kwrwi hwnkhe ang tophano yak dugram bwkha naisingwi ang dugram lang lang phiyokjak. Hwnkhe ang tophano burum baram bachai phaikha. Phaino tophano ang baira baira lepino khlai tong hwnwi kha uansukha. Kha uansukma se hwnkhe nogo bo baira phaino ringkha. Ringmani se kwrwi. Kwrwi hwnkhe ba, er pore ang dal songo thangwi nai, thangwi sajak bai kha, sajak nai tongmani kebo phano kwrwi, er pore khoj pata maya kho. Khe biyang bo thangkha, borok bo chakha, sai maya tabuk, je oro je nungnai rok, je sari kha kebo lukurok belai chanai ta. Bono to je bini dabi je kok sama nungma bai to bo to chwla bai thangkha. Abo to ang uansukha chwla bai thangkha hinwi. Agi rok kuno ni bihik, hai kuno ni logi song, ano chwla bai, kumuni chwla bai, wrong number kok samani, phone twi kok samani rok kuno nuk. Abo to salsa je dino, Lokhi mwtai dino, a dino to bini o nukao kok sai tongo. Nukao kok sai tongmani pore ang thangwi kok sama hai khorang khwnai ang thangwi ang bwskango manjak kha mobile. Bini check khlainai, check khlainai paiting o bini mankha mobile. A chwlani number ni noro to. Abo bono bini je jaga bini check khlai, je jaga check khlainai. Tarpor bono bo abo mobile naini bokhogwi rikha. Tarpor ang tei kun detail sai maliya bi. Hai nini logini, nini logini mobile abo na? Bini mobile pika tong kaisa bo ano kari khogwi tongmani abo. Ni bwrwi ni total mobile koita tong? Bini to kaisa nang kwrwi. Ani je mokol bwsani khe kwrwi ta. Ani kaisa. Abo bo khogwi pai tong phaio. O nwng nukya? Nukya. Omo khe tongo? Tongo. O mobile abo? Piket, piket. Piket. Keypad ba piket? Keypad. Keypad, keypad, keypad. Mane abo sinamma rok naimaya jato na? Keypad chikon jata na? Chikon, sir kok semanta. Acha, hwnkhe nwng nini bwrwini kok samano nwng nugwi nai, mobile segwi nai, namo naini khe? Abo nagin somorli abo. Ang jekhano bini check khaini mobile mankha hwnkhe no bo bini yarni naini bokhok chikha. Mane nwng nai, nwng tongphuru nini bwskang bokhok chikha? Bokhok chikha. Aswk ma hwnkhe namo naro maliya ta? Narwk rwk maliya. Hwnkhe tong tabuk, tabuk nini boroi, nini buaijwk bai kok sai tongo. Hwnkhe bo Udaipurni je Udaipur saka rok hinwi samani, abo khe mane bo bini gothona wngkha abo kisa sala. Bo je thangmani khe 9 tarik. Mane 9 tarik bo mas ni? Mas to tabuk to mas ko, October. October mas ni ta. October mas ni 9 tarik o. 9 tarik o. Acha, hwnkhe nwng khe je nini bihik je nwng thwi tong phuru, koito tam khna, koito jora rok baji khna sini o? Ani idea rok, mane, ekta mohai rok thang khna ni kha wansuk tang. Ekta rok o. Horni ekta somoyo nok duglam phiyokjak. 12ta, 12ta. Horni 12ta o duglam phiyokjak. Tam rok wansuk khna somoy rok nwng. Aphuru rogo to ang bono khari thana hinwi khe no kolpona khaimaya. Kaham khe bo bai ang chawi nungwi thulaima si. Ang bono mai char khani yak bai, bo ban char kha, hai khe no kaham kwrwng khe thulaimani. A din no horo hono kunu kok bang lai da? Kunu bang ya. Wa kaham ma. Mane a dino no tam mui songwi mai chakha, bwsa bwtwi no bahai khe muthur kha, abo khe swbai sukno sala. Abo chwng aphuru mai chamani hwnkhe wngkha tongma bazar abo wngkha si Chakma bazar. Chakma bazar songwi tongo, er pore bo ano chari hinwi hwnkhe bono tuphaikha ani gana o khuri paimani. Khe bono tuphaikha, bono charikha, er pore hwnkhe thukha chwng. Nor koita somoi thuk? Ang thumani thik 10ta ba 10:30 ma hai rok wngmani, ber to naijaliya ba, aswk time jaga ta. Ang bono thuisinai hinwi kha ta. Hwnkhe duglam waisa thui paimani pore, waisa khe duglam phiyokjak se nini simani. Waisa khe duglam phiyokjak. Tamo wansuk gani khe? Aphuru to ang bono omo hai kolpona phano khaimaya, khari thanani rok hinwi ba bori thanani biyang thanani abo to saimaya, kaham se thuma ba. Hwnkhe ang bo saimaya pa, hwnkhe bo ongkhorwi jephuru phaiphuru khe ang leptin rok khlai tongwi khenani wansukgo. Taphuru ang logi logi no nukma logi logi no phai phai khe ang nokhlao. Acha. Naitukma se kwrwi. Acha, hwnkhe nwng tabuk khe bahai khe khari thangna kok rok bini thani thajimo kisa misa tei belakha. Ang khari thanai rok ni wansukjak ya. Nini khe tabuk tamo wansuk tongba? Khari thana hinwi je wansukmani hwnkhe khe abo bai songno borok sasa kok samani tongo. Rekuting tabuk bai bo ang sakha ta bono bo bai norok bai si jokhon to kok sakha khe ba bo jaga tong nai naigra di hinwi. Hwnkhe o je bo to kok saphano bini tongthai jaga saya kho. Mane bini nokni asol bai bai kok sai tongo. Kok sai tongo khe tabuk. Acha. Hwnkhe jaswk tini swk porjonto 9 tarik simi romwi tini swk porjonto nini bwrwi je nok dong koi thangmani. Hai khe naitukma wng tongmani norok thana rok kono GD entry hai khe thana rok kono mungsa. Missing diary khaijak, missing diary khai khe jedino bo thango, a dino no khlai ri rikha, a phungo no. A phungo no? A phungo khlai rikha. Bo tabuk jora tamo sa borok khe? Tabuk jora to borok kunu khoj pata maya kho, bongni bo tei khobor maya kho, tak phano. Kiba jotono kisa khobor nalai tongo mada. Tripura hasteni lukuno je nini logi song je khai thangmani nugwi tong hwnkhe tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno ang kwcharna muchungo, judino ani bwrwino nukha hwnkhe phone number rinai, kwlai phone number rinai, phone number je nuknai borok rok ano kisa khairwjagwi kisa call khainani wngthung ta. Nono nini je nugwi tongnai rok nono call khai sahorna bagwi tei na? Sahornani bagwi. Acha. Ano kabukjak ta lukurokno. Acha, ang ta kaisa swngna muchungo, nini bwrwino sini o ang habanani bisingtwi phano nukha. Ba romwi phano nono call khai sahorkha, romwi tongkha. Nini bwrwino nwng narwk phino da, na swkak nai, nwng bo bai sabai di. Narwknai, bono to narwknai. Narwknai hinwi to ang bo haikhe bono bo jaga tong, bo jaga tong, bini bagwi se dukhu, chai nungwi maya to tara thangya hwnwi bino mohai mangwi tongkha bini bagwi. Agi sang bo salsa ko karyawi ang bo kagwi tong maya. Bo somoy nogo thang khe aphuru sao. Tam tam sa? Gari phali hinwi ta. Acha, khe norok nini logi songno agirok kuno mungsa walaimung, bulaimung, omo hairok torchor khlaina? Kunu khlaiya. Mungsa khlaiya, bono kuchi phano bono bu buya tok tokya. Bo kaham kaham khe tongo. Acha, norok tamo khe chalai tong sini sakari? Chwng bo kisa misa rang borok dai chai tongo chwng khe. Nwng tamo khlai, abo simi rao na? Nini chwrai rok wngkha? Chwrai mangnwi tongo. Chwrai mangnwi tongo? Chwrai mangnwi tongo, iko chwrai mangnwi mano apo bo kharuk liya tabuk. Chwla bwrwi da buda hai sakari? Chwla mang mangnwi. Chwla mang mangnwi. Bwswk boyos wngkha nini chwraini? Masa 12 bosor, masa 3.5 bosor. 3.5 bosor bai 12 bosor na? Bo class o porikha okra? Okra 7 o. Suke? Poriya. Poriya bhorti khaiya kodo na? Hingke abono nini logi, nini logini mung da hwnwi? Archana Debbarma. Nini logini Archana Debbarma. No nwng tamo kok kwchana muchung, tabuk to nini bwsa mangnwi. Buma bupha kwrwi hwnkhe chwrairokni upai tamo no jotono sai mano. Abo kwtal khe kono swngna bo nangya, sana bo nangya. Hwnkhe tabuk nini hik, nini logi song je Archana, bukhuk Archana Debbarma no nwng tamo kok kwchana muchung? Bono ang kok kwchana muchung, Archana nwng je jaga tongo, a jaga no ang bai malai phaiphinai nwng chwng nogo. Nini bagwi ang mai twi se miya kha tongo, bwswk bwkha nini, nwng saimano la ani bwkhano to bwswk nwng khaikha no. Ang to nono kari kaisa phano mungsa phano nono kari ang to tongya. Nono mangsa ani imang nukjak. Phaidi, ano harok tena. Phaidi ta. Ang to bono naitugwi tongma bo jaga tongkha. Tabuk to kisa kok ma sakha, hwnkhe ba abo to bo ang bai to ma saya bai bai je kok samani abono no khwnai tongo ta. Tabuk samaya. Tabuk nwng bo bai khe choli tong nini to, tabuk nini logi ni kwrwi khe, tei nini bwsa mang nini kwrwi bo bai khe choli tong sagri. Ang to bwsarokni kosto no nai daily kap kabwi ma tongo, dukhu bai nini nai tongmo, hwnjino chwrai bwsa kwlwi tongo masa, 3.5 bosor. Bo kap kha khe ta phano ama ama hwno. Hwnjino se bini ama bai bangsa, ama bai bangsa hinkhe bo. Nong nukhungo khorokbwswk tongsa? Chini nukhungo ama masa tongo bwrwichwk. Hwnkhe chwng, ang bai ani bwrwi. Khorokba. Ar pore ani bwsa duijon. Khorok bwrwi khorokba tei nini ama bai gwnang. Hwnkhe nini babu khe? Babu kwrwi khe babu thwikha. Kwma kheno rubber bai nini chole tongo. Kwma kheno kisa kisa. Nini bwrwi satok bitok khlai. Ang kunu satok bitok khlai. Ang se ulta naiya tongo, ang bono proti bosor nini Durga Puja wngdi, wngkong wngdi, bebak bono ang rwi phaio. Acha, hwnkhe norok kaijakmani bwswk bisi rok wngkha na? Ang kaijakmani prai 14 bosor mohai kaitok. 14 bosor hwnkhe 2012 ba 13 mohai rok na? Hwnkhe abo khe hamjagwi da kaijak na nini ama baba song nai da kai? Hamjagwi. Bo sai khe gari bo bahai khe pula? Pula to bo bai kok salaikha, hamjalaikha, er pore bo bai kha mililaini phailaikha, songsar khalaina hinwi. Bo khamani pore wngkha khe, ang babu song songno wngkokno chajagwi no kai rikha. Kaimani kung kisi kaham khe khai tonglaio chwng. Kuchu jwngjal kwrwi, walaima bo kwrwi, bulaima bo kwrwi. Bobo ano karwi tongmaya, ang bo bono karwi tongmaya. Bo tabuk bo tamo jani kha babwi se ano muitu pogwi pogwi thangma se, a bwsarokno poito muitu pogwi thangma khe bo. Nini mote hwnkhe ano se, maya mung kwtal bwsani bini maya mung bote nini khobor ta. Acha, hwnkhe norok jephuru kaijago, hamjagwi kaijaklaio. Aphuru o kunu kereng rok phai, nini bwkra chajakya, ang chamri no chajakya, nini bwkra chamri no chajakya, ano horok hamjak. Nini hai kunu mungsa sajaknai kwrwi aphuru. Bo kunu mili, bo mili kaijago. Hamjagwi kaijago. Mili, mili tong. Mili, mili tong. Bo, chwng to bono hamjagwi no bosi bo jaga tongkha, bo jaga sakha, abo to saimaya. Bo phainani. Abo mana wngwi tongwi tongo. Mana wngwi tongo. Mana wngwi tongo. Phai ang tongo, hai, obo hai wng tongkha ta. Bo paithago lukurokno tamo kok kwchana muchungo sasi. Lukurokno ang kwchana muchungo. Lukurok, norok ani bihikno je jaga nugo, ano kisa contact khainani wngthung, contact number ri rinai tolao. Kisa ani bwkhano kisa bono maya khe tang thwino thanai. Mo hai wng tongkha ani position, kwlai tongkha mo hai. Acha, nwng kami nini? Ano kami wngkha Kalathago para. Nini ponchayat khe? Ponchayat Mohanpur. Nini PS? Takarjala. Nini bai bumung? Taracharan Debbarma. Nini bumung khe? Santosh Debbarma. Nini logini bumung? Archana Debbarma. Belai khe hambai. Hingke khabani dakhate bokhorok norok khwnaino mankha na, bini khoktwi takhukni mung hwno Santosh Debbarma. Santosh Debbarmani khoktwi norok swrai swrai khwnaino mankha na. Jotono sai mano. Swngchar khai thangkha, swngchar khana thangkha hinkhe, swngchar khana thangkha hinkhe, kha baksa, kha thangsa tini nini khai khe life wngwi se hor mwchwng mano. Phiya tini omo hai khe mwchwng tei mwchwng tei phailaimani tabuk hwnkhai khe, bukhuk Archana Debbarma bwsaino khibi wnai, kumuni chwla baino phang karinai, bini bwsai swrai swrai kheno sai khna rwkha. Hani hwnkhai khe amoni bagwi no chwng koro kok salainai, bini nok karinai, bini bachwi song bai hai khe bini nukhungni borok rok bai kok salainai. Hingke yong nung khe chwng, je Archana ni bini ama na? Norok tini tamoni bagwi phailaikha oro? Oko, obo khangkha ba bwsa bo kwrwi, obo thangjak hwno khe ba, obo ta iso obo khangkha saruk khangkha ba chwng bwsano naio. Bwsa tamoni bagwi thangkha. Khe borok ano sahaka puila phuru bo. Oko, ama mobile manjakha. Nung khe Archana ni ama na? Ang Archana ni bo ama. Ro sai khna re sabai sugro. Khe mobile manjakha hinwi hwno. Khe phasa phaigra di hinwi hwno khe. Hwnkhe horni bepar bole, horni bepar khe gari gura maya. Hwnkhe bongno phone khlai sai rwphikha. Phone khlai sai rwphikha, "Babu, khwna khe jeba jengano ta khoro tonglaiya." Abo no chamari no sahaka ta? Ang chamari no sahaka ta. Hwnkhe chamari no sahaka hwnkhe da kon hwnwi chamari rok manikha. Puila kheno no sab je call khlai sahaka. Ani chamari. Chamari ya. Putiri jwngno swkang sahaka. Tamoni sahaka? Maoi, ko phasa phailaigra di. Yang mobile manjagwi tongkha. Mobile manjak laiwi borok hwnkha, mo jeba kaisa phano thwilai sinai khe borok. Mobile manjak ma tam thwi se yo. Borok hai hwnkha hwnkha ang. O wala o borok khe babika o lasijakmani gunui ja thwinani akonani abo sa kata ano sa ho kata. Mane mobile manwi no tamo bulai tong tamni bagwi. Bulaiya ta bulaiya phan borok sa ho kata hai hwnwi. Hwnkhe pas phaigra di ano. Hwnkhe borok bo ano no asangjak kha ta. Phai phan bujuk phai to hai hwnkha na ta. Oh. Tabuk nini sajwk je nok nongkhorwi thangkha, Archana nok nongkhorwi thangmani Komlo se nono sao bwlwi na. Hwnkhe nini putri jwk sao kha. Aphuru sao kha ta. Wala nini bulai nai kirijagwi nai. Nwng ko kisa misa bujok phaidi hinwi sao kha ta. Bujok phaidi. Hwnkhe chwng phaikha, a dino phaimaliya, tei dino phaikha ta. A horo to jotono phaimaya. Gari gura maliya hwnkhe ba tei dino phaikha, tei dino. Tai dino phai tam salaikha. Salaikha hwnkhe hwnkha ani bwsano bo. Nwng tabuk nwsairok bai je songsar khanai na sa bai omonai sari tabuk sai khna da ano srai srai khe. Ang ani bwsano hwnpaikha ta. Ani bwsano hwnpaikha. Ani bwsano thangya, ang bo bai tongnai ta hwnwi hwno ani bwsa. Ani bwsa hai hwnta. Ani bwsa hai hwnkha hwnkhe do ako. Sadi, bwkha khulugwi sadi hwnkha ta ang. Bwkha khulugwi sadi. Bwkha khulugwi sadi hwnkhe hwnkha. Ama ang thangya. Ang bo bai tongnai ta. Agi se songsar. Borong khari phailai phuru bo chwrai chikon chikon jaba. Ani bwsa chikon sa. Aphuru bwswk boyos wngkha na? 14 bosor. Oh. Phai phuru 14 bosor ta. Hwnkhe chikon sa. Hwnkhe do ako. Nini khe khorokbwswk bwsa bwtwi rok? Ani bwrwi rok khorok bwrwi, chwla songdari kusu. Oh. Hwnkhe je tabuk Archana hwnkhe? Archana hwnkhe? Yang kaisa hari? Archana hwnkhe okrani gana ta kwchar ta. Oh, kwchar. Kwchar. Acha, norok tamo khe chalai tonglai, bo bo hai khe? Iko chwng bo haino ta tang khai chanai buini thani yagul thango, yathai thango, hajira khlai chao. O bupha kwrwini yagulo kota bo hai khe buphayung masa tongma ba buphayung no twi ni ang chai tong ta. Hwnkhe ani chwrai tei masa tongma bo abo porijak ba bono twi ko chai tong ta ang bo. Ora kaibai kha? Kaibai ya kho. Khorokbwswk no kaikha? Khoroktham kaikha bwrwi na. Tei chwla masa bwrwi masa tongkho. Acha, hwnkhe yang nini sajwk je Archana Debbarma, je bini bwsai Santosh Debbarma no yakarwi nokni ongkhorwi thangmani. Aswk jora norok kok le ma sakha nini sajwk bai? Ang khe malai ma saya kho. Ang sajwk bai kok ma saya kho. Je chwng phai khna bai kha, kisa misa bini bai kok sao. Omo rok phano bwswk jora tei kubui. Abo to boni bai to saka po, ang khe malai ma saya kho. Hwnkhe boni bai sa. No je boni ko, boni bai bo kok samani. Ani okra ta. Tam tam ni sawa dino. Ko ama, kwkhwini ang swngmani, ko jaga thikna saya. Hwnkhe bo jaga hinwi swngmani, nong jaga thikna manglak. Omo kwchalma dung, dung se dung hinwi sapo, aswk simi sapo. Hwnkhe boni bai swngmani saya po tei aswk hinwi sapa. Acha, nong yong chwlang hwnkhe? Kwrwi thwikha. Oh, thwijak na? Thwijak. Hwnkhe nini sok mani khe koijona tongsa? O je khari thwngjaknai. Ani sok oro kochwla mang mangni kaisa. Bo, bo. Ko, bo, mo, omo khe okra? Mo jotono okra. Yang khe hari, mo, mane. Omo khe jotono sa okra? Mo jotono okra. Oh, tei khoroksa khe? Tei khoroksa abo kusu ta, abo khe, boyos rok khna na? Abo 3.5 bosor wngkha. 3.5 bosor. Hwnkhe abono chini channel hai khe chini habanokni bisingtwi norok bo nini sajwk to tabuk nokni ongkhorwi thangjak. Abono ang sao ani bwsa je jaga tong, bwsa mangnwi tongo, bwsairok sori hamya je jaga tong, aro ani bwsa phaiya wngthung. Nini sajwkno je omo o news nugwi tongkha hinkhe, nini sajwk song je thangwi tongmani, a ganani lukurokno bo omono kwchangma muchungo na. Abono to je nuknairok phano sapai tong ta, saha tong. Ao kok khe mono, nijini bwsa, nijini kwsa, sakni kwsa ama hai, nijini sajwk tini nokni ongkhorwi thangkha, buma. Buma randi khlainai kabui tongna jao. Bo kwpalno mwchangwi bo wngna muchungya twtwi wngwi tongo. Phiya ba bo kwpal sakni swraimung nangwi ba tini omo hai wng tongkha. Belai khe kharmo susu, bukhuk Archana nwng tongmano. O news chini habanokni bisingtwi o news nugwi tongkha khe nini ama kapjak. Nini ama nono ok sai banai kapjak. Tai nini sajla, nini sajla bo mokjak. Phiya ba bo chwrai wngwi nai lasijagwi kwbangma lukuni swkango kaprek yengwi tongo. Nini bwsa sajla okra kaptwi kaptwi nono nukma khna chehra nini sajlani chehra. Kintu Tripura hasteo hani bwlam kwrwi. Nwng je jaga phano tongdi, manjaknai, salsa salsa manjaknai. E somoyo manjak phuru nwng bo jaga tongnai. Kok salai tongmani borok khe nogo pung khe phai bachai songrokma ang thangya hinwi hwnpo. Acha, kok kamo se tabuk. Jodi no nini buaijwk Archana Debbarma jodi no tumungno phaipina hwnkhe no tamo wansukna naraknai, na tamo bobo hai sari? Chwng to narakna bagwi no tabukni sorogo rwo. Boro bibjwk bo kok rok saka pho. Mane kok khe sai salai tongkha borok. Hwnkhe ang pore khe tabuk oko jaga khe bo jaga tong abo saniya ta. Oh, to bo mane contact o mane kok rok salai tongma hai ta. To khe jaga tingna saya wngwi tongkha ta na. Jaga saya nungna ta, chwng khe to ma sayo. Abo nang khe kwchangma mane kok swngna muchungo. Boni boyos, Archana ni boyos bwswk wngkha na? 25 rok kakhana bole. Na 30 da tam kayang na. Abo rok le chwng bo naijak ya ba. 25, 30 bosor ni khulon tona. Hwnkhe borok tabuk tam sanai chwrai ni khorjak agini dino wng thangkhe. Hwnkhe borok chwrai rok khasiya, bo omo hai kothin thangkha, tabuk kothin thangkha le hai diba? Hwnkhe jodi nok rogo phai pui lai hwnkhe baksa baksa kwrwng kwrwng phai rogo chwng nugo bulai lai sok lai. Omo hai rok khlai glak bole. O khlai tang khlai se bongno chwng mana se muchung tongo tang bongno bo khlai tongnai sa. Ka agini hai kheno kaham khe phainai swngchar khaui nai bwsa bwtwi no palon khlai tongthung. Ang bagwi se bongno to chwng kok kwchar bole news twi. Abo se naiyo chwng. Ni mana muchungo. Nini buaijwkno ani habanani bisingtwi tamo kok kwchar muchungo sagri. Niko je jaga tongo. Mwnai tisong norok phaidi nogo. Bwsa bwtwi birman wngwi tongkha kabo. Daily no chwngbo boni bagwi mwktwi kochogwi tongo, chwrai to kaikya kho bole, daily no ama ama hinwi kabo thuya chaya ama hai wngwi tongkha. Hinkhe bwsairokni bo sori barijak, nwsairokni bo sori barijak. Omo hai khe khibi kwlangmani bwkha norok kisa phano yokliya da. Je jaga tongo phaidi. Chwngno phano ma phaidi hindi, hinkhe chwng phano thangwi nainai. Bul to mayung chai khe chwng ma silo. Hai diba? Hai ta. Chini borokni yapri kokni kaisa no. Je wngma wngkha, tabuk haini hai phai phisidi. Borok bo agi bo sao, o bahai kisa ping pang khanai ne, bongno bujo phuru ai sao, bai ang tai wngliya, omo hai khe sao. Ang tai wngliya, bor bono chwng bongno kuno hamya bo saya. Phungsa phungni buna hwnwi bo chwng buya bongno. Chwng bujogwi da, mane, mayung bole no yathek kong bwrwi kasilai mano, chwng bujogo. Je wngma wngkha khe bai ang bo haino je wngma wngkha ang tai wngliya, omo hai khe borok goisu. Acha. Bwsarok bai bo swmai sumung tangjak pho, ang tai wngliya hwnwi nai. Acha, hwnkhe bai nini sinimung? Nini bumung? Ani bumung Roblokhi. Oh, Santosh ni bini bai okra to na? Kwchar. Okay. Hwnkhe borok bai khe salai tong bai sakha rok pulan tere? Oh, pulan theke koto rubber rok rain chalai tonglai kho, nukhung kaham khe no borok cholai tonglai o, kuno walai suklai kwrwi bongni nukhungo. Poribar o bebak kaham khe cholai tongo, kuno walai suklai khe phan se nukya bongno hwnwi bo maya bui. Borok je phaimani yasku thaisa se kokjakya. Bongno sini bwskango swngwi mano. Borok walai suklai kunu kwrwi, bulai toklai kunu kwrwi. Ama hai hinkhe ko bwsa mangnwi bo twi kaham kheno chai tongo. Kana sankhe kana rwo, chumna sankhe chumna rwo, bong kunu obo kwrwi. Tabuk naidi, service kuplung, kamung chumung, bereng tongo. Tabuk borok to sus hwnwi kano, wngkok hwnwi kano, abotwi bo tongo, tai abo bising bongno bigano bo set set dui tongo bongno. Acha, aswk se, aswk tongo, aswk khe tonwi se tabuk khari thang hwnkhe tamni bagwi ama khe khari thangkha na abo khe? Abo ta, tam bagwi borok mohai tabuk go mohai wngwi thangkha. Agi to hamjakmung hujumung hwnwi bo kwrwi, kunu wngwi kwrwi sini bo ajo somo chwng hamjagwi no tongo. Bongno kunu chaya bo nukya. Kunu family o kunu walai sulai kwrwi na? Walai sulai kunu kwrwi. Hwnkhe tabuk nini buaijwkno, nini buaijwk le na bai. Hwnkhe tam kok kwchangna muchung? Tam kok kwchang muchung, je jaga tongo, phaitung, agini hwnkhe no agini haikhe nukhung kaham khe chai tong phaidi. Bwsa mangnwi, orom di phorom di wng tongkha, birman nuk tongkha, chwngbo mukti kochogwi tongkha. Hwnkhe amo hai hinwi khwnai, aphuru bo chwng bongno bujokha. Naidi, borokni nokni bemar hamya. Mobile o se nokni nugwi tongmani, tabuk le kwpal se agi buini kogo khwnao. Eko khwna kangkhe khunjai khwna kangkhe sago kwlaio. Tabuk le sago se kwlaisio. Tangwi norok mo hai borokni bemar norok omo kubul kha. Aphuru bo chwng bujogwi kwlang thango. Ei aboni bisi to se tongliyo. Tani no khe se thas thangkha, tani no hwnmani. Ayang phainai hwnkhe tani no se abo bo Kojagiri thana hampung hwnkhe sori sak sori hamya bwla bini. Sori hamya hwnkhe nwng masa thangya le khe talo ni. Aboni buaijwkni sori hamya? Ani ang phuyung se. Oh, dokhe. Hamya se sori hamya se bwle hwnkhe eko Hojagiri bekereng khimnani po hwnkhe thana kodi bo. Borok ka thana kodi po. Samni bekereng khimnai? Kalaini. Oh. Hojagiri. Hwnkha hwnkhe nwng ang le sori bari tongkha, bokhorok hinjago bwkha kwlwijak bwla. Hwnkha hwnkhe nwng ang bo sori bari tongkha, nwng thangya le babuni bekereng khibjak bwla. Ta thang sidi. Baisong bo tongo, hinkhe ko borok le gobok twi hinbwla, bokhorok chwngno gobok twi songbo thangmani hinkhe ta thang sidi mase thanai hinwi kok norwi thangkho. Thangkha. Thangmani, er pore hwnkha hinkhe bo thangkha ulo khe. Sinamol thangkha bai, bad be hoda ano. Tani dino da thangkha, a dino da, tani dino da thangkha, no khumni. O, aphuru thangma ta. Hwnkhe phailaio ka. Hwnkhe bihrokno naina thangkha ta. Hwnkhe bihrokno naina thangkha, bihrok yakoi phailaio ka nogo. Oh, kwchang kwchang khe. Kwchang kwchang khe phailaikha. Kwchang kwchang khe phailaima se, hwnkhe oro borok khe bubasir. Acha, mwnai, je Archana, kini tam kwlai? Archana ani bai. Nini bai. Bo sai khna gari bo bahai. Je nini kubun ni para tamo Kala Thakur hwnjago na. Hwnkhe o jaga to nwng bo hamjwk phaijak nini khwnao. Nono gana gana hwnwi. To bo bahai rok khwnao nini je sodom rok tikhe sai khna. Abo borokni nukhungo kunu kwrwi. Abo borok to kaham kwrwng tonglaio, chalaio. Hai phano o ang to o borokni mobile manjago hwnwi kumui ano sahoka. Sahomani bisingo aphuru ang nogo kwrwi bwla. Khe ang oro sok pailiya. Hwnkhe oro sok pailiya hwnkhe borok ulo ang phano kumuino ang phone khlai sung hopika. Bahai wng laikha hinwi kumui sao, ayang amasong phaijak. Nwng chinta ta twi di hinwi kumui ano sao hwnkhe ba ang tongkha kwchang kwchang no. Hwnkhe nini bai bai kok rok de ma. Ang bai bai to ang kok ma saya ko. Iko tabuk khe tabuk borok je baisong khuk twi khnamani hinkhe ba oko bai kotor bai simi kok saka po hinwi khnao ta. Nini khe nini bai Archana no call try hai khe call khai de bai khe. Ang number maya hwnkhe. Oh. Je nini kumui song agi bo bai tongmani, nini kumui song no wala nini bai song no. Wala ya kaham kwrwng borok. Je wala yang khe tini tamni bagwi nini bai Archana thana khlai kha borok khe simi simi saimya. Abo saimya ta bini bwkha je jaga phano tongthok ang bai to kaham no phirok phaithung hwno. Mane nwng nini bai no tamo kwcharo muchung ani sini. Je lukurok nugwi tongnairok takhuk bukhurok borok nukhe sahothung tola phone number rwi ri rwano. Hinkhe bo phirogwi phaithung kaham kwrwngno bini bwsa khoroknwi tongo tak chikonsa kaui tongkho. Bai to phirogwi phaikhe kaham wngnai ta. Bo phirogwi phaithung hinwi ang kwcharo thako. Bolo nini kumui sono jekono rok hinani. Kuno to khlai gila kumui no. Nini kumui bo hai tongmani sakari. Kumui to kaham no. Borok kaham. Nini kumui nono sa narak narak ni bai tao so. Boro kibili khe narak narak. Bo to narak nan hwnwi goi tong. Nini bai namung kwchar bo kono. Nini khe bumung khe? Ani bumung Patal Kanya Debbarma. Nini nwng bo songno khe kono. Belai khe hambai. Bo khaboni dago tei bukuk chwng, tini ni aswk wngkha jotono khulumkha, hambai. Koko. Koko. Oi. Bro. Phaijak sini hatal mawan. Bujago. Jaga siniya. Buja jaga ni bung siniya. Tam jaga sadi. Siniya. Bujago bo hatal mawan. Ang Ha? Udaipur saka. Tamna? Udaipur saka tam parang. Tak tak thanayo. 94 bai 00 tanai di. 94 bai 00. Do baba. 94 bai 00 ni. Ang nono riwan 10 taka. Harigon di rwano. 10 taka. Tamno. Kawat ni hingke sino bola kore. Zero bo tuano tamo tang gitu. Hello. Hello. Mai kasa. Ha? Tam song aja la. Abo Udaipur saka tam tam jaga. Ma thike thuri. Ha? Tam para hwn saini ang bo. Bong nogo da? Bong nog ba, nong ba bar dio sin sa ta. Ha? Abo ya. Bo bwsa. Ha? Ono se abai kok khaliya. Je bin je bini bwsa kwrwi de ba. Kwrwi. Bihik bwsa khe? Ha? Bini bihik bwsa khe? Ang saimaya. Sini naiya diba? Kwrwi sao. Abo Udaipur saka bo jaga hinwi swngnai da nwngbo. Tamo Udaipur bai bisingo. 30 taka nango bara. Ha? 30 taka nango bara. Nwng a dino koita o khe, koita o nokhorwi thangkha sa? 12ta. Ani 12ta o. Hwnkhe saimaya nokni borok. Telephone khatangya da nwng? Khatangya. Nini bwsano se? Khatangya. Tangwi khatangya sa? Buphuru phainai sa hwnkhe nwng? Ha? Buphuru phainai? Phaliya ang khe. Tam khlai tong ba chwla? Khlaiya. Samung khai. Tam samung rok khaisa? Daba rok. Hwnkhe bini buma bupha song tongo? Tongo. Kaijak da sikla? Sikla. Ha? Sikla. Sikla sala bujakha. Uribo saka hano. Abo tam para hinjak nang bo saimaya da. Tam para hinjak nang saimaya. Sini nai maya da sala. Haya borok. Nwng khe saya hwnkhe nwng khe bahai khe saimani kha para bung norok saya hwnkhe. Olo han saimani. Tam khe olo saimani kha. Tabuk sini saimaya khe olo khe bahai khe saimani kha. Tabuk saimani nangya. O chwla khe biyang thangkha sa? Basang. Ha? O chwla khe biyang thangkha? Bazar thang, bazaro. O bazaro thang abo? Udaipur bazaro. Udaipur bai khe aro bara 30 taka hwnkhe bangkhe Udaipur bazar chao. Udaipur ha, Udaipur chao, hwnkhe Kila chao. Monung chao. O tinta bazar chao. Udaipur, Monu, hwnkhe tei kaisa khe? Kila. Kila. Chini Udaipur bazar bwla sonibar. Hwnkhe aro bazar hati khe song hwnkhe. Ha? 10 bai 00. Kon jama paijana chwla? Songdarin bo. Bwrwi rok khe? Bwrwi rok kwrwi, chwla bo kwrwi, o sajwk. Bai hinma. Da kon hwnkhe ang yang chwrai mwsakgrana, olo call khlaianw.